batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jami Arkanor báiyain, bóinain, imandar, mumin, muttaki, mujahed, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja yó mor báiyain, Allah tabarak wa taala toufik loiyaré onorar muúntu házir óiyum. Aijja tarík óilde, din óilde cúkkurbar, tarík óilde 29 tarík, 11 mac, Novembor mac, 2024. Cúkkurbar, 29 tarík, Novembor mac, 2024. Onorar muúntu kissú zoruri, bicí dorkari de asé, kissú maincór bútore naummati dehá zadde, naummati zahir goródde yá. ICC court ottú de asé, zibá uggúa manúic aiccé yá, Bangladecór mazé visit goijjé yá. Te híbar mutaalekar mazé kissú maincé naummati zahir goródde híyanor silsilar mazé kissú onorar hañsé zoruri hotá foóñsai dim buli acá gorómor. Honókkan bec kom faiyé dé óile onorá Jami Arkanor báiyain, bóinain, imandar, mumin, muttaki, mujahed beggúne maf gorí diba buli acá gorómor. Te mor báiyain, Arkanor zobin ziyán asé híyanor mazé sairgán dhák asé, sair dhák asé. Zendilla maincóttinó, uggúa insánottínó sair dhák táke, héndilla hár cisor mazé sair dhák táke. Fuk dhák duniyair mazé héndilla yá. Fuk, fosím, uttor, doin, héndilla hodún nái yá, cemal, junub, hén hoiyar yá. Tóile mor báiyain, ze honókka mala moddima riya kes hoóde hoilé hoó, moddima hoilé hoó. Tóile mamala híinoré añárattú buzíbolla kucíc gorá foribó. Ehón añára zibá uggúa naummati zahir goríra de asé, héndilla naummati zahir noón sa. Óde Faracíyar Vladimir Putinore ki gorí faijjé? Óde Israelor Benyamin Netanyahure ki gorí faijjé? Aró fulanore, fulanore ki gorí faijjé? Óde itaré ki gorí faribó? Etodin baade endilla, ar hoto bosór baade endilla, endilla hoi hoi kissú maincé toskara goródde dehá zar, naummati zahir goródde dehá zar mor báiyain. Iín hozun fozul hotábattára mor báiyain. Tóile ze honókka mamala kes óde híyan, ze honó duniyair insáne, ze honó ukil ókkole dóro, ya insákkar ókkole dóro, ya dhai dhoóñr maincé dóro, sairó mikkár halatore buzé, sairó mikkár halatore saá mor báiyain. Manúic íbar gar bol hoddúr asé, manúic íbar foicár bol hoddúr asé, manúic íbar zonomonor bol hoddúr asé, manúic íbar de asé sapotar keén asé, manúic íbaye uore lama hoddúr deké, uore lamar hálot hoddúr zane. Te héndilla zodi decór raza ódde óile híbaré yó saá. Hé raza híbaré, president híbaré, híbar decóitta maincé sapot hoddúr goré, dei hoddúr fare. Tóile híbar de asé pawon jingara sair dhákor de asé decé híbaré dei keén fare, dei hondilla fare. Híbar sair dhákor dec loi taaluk keén asé. Tóile híbaré uoror ain adolote hoddúr fosón goré, hoddúr nafosón goré. President óile híin saá mor báiyain. Zodi uggúa sádharon pabilike pabilike maramari diyé dé óile, ki saá hoi faróne? Farar dhañi dhoóñr maincór sapot keén asé? Tóile faijja maincór sapot keén asé? Híbattí nizor gar bol keén asé? Kiyólla mair loiyaré, híbar gar bol loiyaré uzon goré dé zuwa. Tóile mor báiyain, thiañ foicár bol keén asé, zonomonor bol keén asé, híin saá. Te híin ki ekku dine mamala óit fare né? Dóro, añára farar mazé uggúa cúñço gucthí loi uggúa boro gucthí loi maramari óiye. Ekkán mala moddima óiye. Yá ekkán zobinor mamala óiye, kes óiye, yá ekkán maramarir kes óiye. Yá añára faijja loi ar oinno faijja loiyaré zobinor kes óiye, yá no maramarir kes óiye. Dini faijjaré sonsáin goríyaré mamalaré léla goríyaré perecán goittí homot 2-4 bosóror dorkar. Mor báiyain, farat mamala óuk, homot 3 bosóror, 2 bosóror dorkar. Mor báiyain, iín buzí fara foribó. Kiyólla, zetará ukil boinné, hítara banai yián no saá dé ki, hámaha tuáñre zitai dom, zeén mone hoó héen goríyaré, hámaha moçé hóñçai don, zeén mone hoó héen goríyaré, yián no saá mor báiyain. Onorá mala moddima bicí buzó de óit fare. Toi buzó de hísafe onoráre aró ekkána buzí faribálla buli aró onoráre hoóide modde ki buli hoilé, eén no saá de honó uggúa ukile honó uggúa maincóre hámaha bola zuri theliyaré manúic íbaré fas gorí don, ar uggúa maincóre bola zuri theliyaré fel gorí don, yián no saá mor báiyain. Sairó mikkár, fuk dhákor, fosín dhákor, fis dhákor, muúm dhákor, dhen dhákor, ban dhákor, sairó hálot saiyaré, héçe zudi hátkana bec kom faiyé dé óile, tóile manúic íbaré fel gorí dileó fare, fas gorí dileó fare. Mor báiyain, iín gom gorí buzíbar hotá. Tóile aijja 8 bosór ói giyé goi añárár mamala, 7 bosór ói giyé goi, 5 bosór ói giyé goi, 10 bosór ói giyé goi, héen hoói añáráttu bilak goríbar honó gunjaic nái. Kes dóijje, tóile mor báiyain, kesor maiddóme, kanunor maiddóme, loor maiddóme kes yíanoré fúraibó de. Tóile añáráttu ekkán buzí fara foribó de, añáráttu ekkán Allar cúkuriya gora foribó de, meén ciz óiye de. Añárar ekkán Ruáingga buli hoói, Ruáinggare jenosaid goijjé de Bormar goórmente, e hotágan añára duniyair muúntu házir gorí faijjí de híyan. Duniyaiye añárar mamalagánoré fúnedde híyan. Duniyair insáne añárar mamalagánoré sonsáin gorédde híyan. Bicí dhoóñr ekkán Allar hañsé añáráttu cúkuriya gora foribó mor báiyain. Minawol. Tóile dusára nomboror mazé añáráttu mamala soledde ibár mazé yá ibá uggúa Allaye añáráre fúrusa diyé dé mor báiyain. E fúrusa ibár mazé añára zeddúr gorí fari, añára zeddúr gorí fari héddur entekam zibá 1942 lóti aijja foijjonto. E entekam ibá loibolla buli aré, ibá fura óibolla buli añáráttu zeéne fari héene jan kurbani gorí fari, mal kurbani gorí fari, furi kes yían fáisala óibar agottí añára zeddúr gorí faijjum, híyan óilde añárár laf. Añárár laf óibo de ki ze, ei mamala yían, ei dásdik yían de asé, añárár insáf yían fáisala óibar agottí, ziyán niki añára roto bole goríra, añárár de asé ki nam hoó, wotónot góliyaré zibá de asé ki nam hoó, añára kessú báiyain cóhid óir, kessú báiyain de asé ki nam hoó, muúmikká age boçíra jane adde male, e ham yían óilde dhoóñr kamiyabi, yían óilde dhoóñr de asé añárár fáida. Te ehón añára nofá nuksán ki jinis añára kessú nobuzír. Bos andúa sandúa bana hoó didde, hoó diyaré kessú gorí nofariyum. Decé decé duñriyaré kessú gorí nofariyum. Dhoóñr dhoóñr gal mariyaré kessú gorí nofariyum. Nobuzó? Añára zetó nattefak óiyum, zetó hór hór hotá dola doli zaiyum ói, añára kessú gorí nofariyum. Kodom duwá zodi boittó de óile, 10cúa de asé fissá than mari félai didde óile, hálas, iín óilde añárár botfeéli, añárar bóunti, añárar komzuri, añárar dase beca beci nuksani. Mor báiyain. Tohón tolla bóliyaré e fórusa ibá, thaim ibá, ódde híyanor mazé, lamba ódde híyanor mazé, ICC, ICJ, e jastis yián dase, añárálla bóli ekkán fórusa boinné de híyan, añárar endilla bála kismot mor báiyain, ar hoibár zu nái. Kiyólla, e thaim ibár bútore honó doñr decó goli no faribó, ar honó kiyé mati no faribó. Toi ibár mazé zodi añára tuñcór thalot oin dóijje fán, gúci gúci tuñc de asé, tuñcór thalor mazé oin dórai dile, tuñc de asé, uottí ódde tuñc tái zagói, tolottí keén ói zagói, sái ói zagói, mor muhtaram báiyain. Ibá óilde dhoóñr mouka, dhoóñr fórusa. Yián no hoibá de, e jastis yián, e ICC r manúic ibá, baade ki nam hoó, Putin, Vladimir Putin Raciyar, baade Israelor dase ki nam hoó, Benyamin Netanyahu, fólana dosana, iín kessú no, añárar ki óibo de? Héen hoói mor báiyain, naumaitobbe no óiyo. Añárar komzuri ki hoó faro né? Añára kún rezi gorí diya, kotala kuri gorí diya, gunda boni gelam ói diya, Bormar ejen boni gelam ói diya. Mein komzuri óilde e híyan. Lekin duniyaiye zibá añáráre fórusa diyé, ó Allah, ibá Allah, ibáre fórusa ibá, thaim ibá Allaye diya baiyé de duniyar insáfkar ókkolore. Aññí híyan hoói. Allaye añáráre becá rahám goríyaré, becá añáráre doiya muhábbot goríyaré, Allah tobarak wa taala ibá thaim ibá diyé de mor báiyain. Insáf fáisala ói zaile goi honókiyóre honókiye ar sai no fare mor báiyain. Tuñí moidan gorí no faribá. Tuñcór thalor mazé oin dóille, uottí tuñc táke né, bútore zul ói zagói, bútore oin óiyaré sái ói zagói. Kibá gorí no faribá. Zibá añára uggúa talot foijjé, Bormar ejen boni, dalal boniyaré de asé ki nam hoó, rifujir kengor mazé, fondiconor mazé kuril mari mari hótom gorí felairé. Bútore tabbe boniyaré, kene Mogor tabbe gorír, kene Bormar tabbe gorír, militerir tabbe gorír, Mog bagir tabbe gorír, no buzóya? E iín óilde añárar komzuri ya. Añárar komzuri mor báiyain, añárar biyakkoli, añárar begairoti, añárar buzdili. Zibá rifujir fondiconot mari hótom gorír, zibá Arkanor bútore fondiconot mari hótom gorír, dhak loi loi, Mog terrorist tabbe bonniya, ei bóille añárar komzuri, biyakkoli, begairoti mor muhtaram báiyain. Zodi uba gorídde óile, Allaye añáráre kobul gorók, Allaye añáráre kamiyab gorók, Allaye añárar zobinoré añárar théngor tole douk. Ze jomaat uiththé, ze hók jomaate marana morana buli hoi marera de morera, e ham híyan óilde kamiyabi ham mor báiyain. Ibá fórusa, ibá Allaye añáráre, añárar ducmonoré maribólla, Allar ducmon de asé ki nam hoó, Mog Bormar terroristore mari hótom goríbolla, Allah tobarak wa taala añáráre uggúa fórusa diyé de, thaim diyé de mor báiyain. E thaim ibá mazé añárar biyakkol ói giyói de uwá, begairot ói giyói, biyakkol ói giyói, dalal boni giyói, tabbe boni giyói, anari boni giyói de uwá, fitina gorí de hánnak, zattar hotá dóri dóri uñite fori táidde hánnak gane. E híyan añárar komzuri mor báiyain. Onorá kúci ógoi. Ekkán añáráre ekkán cúñço dece añáráre ekkán zaga diyé de híyan, ekkán gorib dece añáráre sóoñile de híyan, beca beci kúcir hotá. Híyar baade ICC ttí de asé, uggúa de asé ki nam hoó, ukil aiyaré, añárar mamalaré saásita goródde, añárar de asé amúde de asé fit goródde, añárar de mamalaré fáil ókkol banadde, añárar kesoré mumika age baradde, añárar mamalaré de asé ki nam hoó, sunsáin goródde, híyanor mazé onorá beci kúci ógoi na? Héçe naumaiti ki asé? Kúci ógoi mor báiyain. Yá Mog bagi kúci óiye hoddúr ne añára goli giyói, Borma bazi giyói, miyor lóingiya baijjé buli hoiyaré. Terrorist miyor lóingiya bazi giyói, Mog bagi bule bañsi giyói. Hétolla Mog bagi kúci óiye de bule. No, Mog bagir moot aiccé de. Mog bagi Arkanottí meçi boni zaibogói. Héçe hoçé Mog bagi bañsi zargói atin. Mog bagi baiccé de no, Mog bagir bule cenelor mazé Mog bagi hóbor hoó de hodún de asé, Mog bagir de asé ki nam hoó giya nai ne, cenel nai ne, hín ma Mog bagi beci kúci óiye hoó de. Kúci óiye de no, hítarar moot aái giyé goi. Hítara ekkuare meçi boni zaibogói. Kiyamot foijjontolla Mog bagi, Mog terrorist hoó de hín meçi boni zaibogói, incállah, biiznillah. Mor báiyain, buzí fara foribó. Ibá Allaye añáráre fórusa diyé de, E Mog Bormar terrorist iín hótom ói zaibói de étolla, hótom gorí félaibolla Allaye añáráre íba furusa diyé de mor báiyain. Tóntolla añára dua dui goríyaré Putinore ki goijjé, dase Israilare ki goijjé, híin hoiyaré añárattú mor báiyain, naummati dase maincór kolofór mazé golai diya noforer, naummati loiyaré añárattú mocgúl ói zagói noforer. Mor báiyain buijjó niya? Kesoré buzí fara foribó, zeén maincótti zeén buk fit asé, maincótti sair dhák asé, dhen dhák, ban dhák, fis dhák, muún dhák, Arkanoró héndilla sair dhák asé, añárar mamala yiánoró sair dhák asé mor báiyain. Héndilla sair sompottí sairó dhákore tará fit gorí loiyaré kuare faisala dibou de hían añárálla bóli becá becí maddut óibo mor báiyain. Tóntolla faisala ibá lamibar agottí añára zodi zeddúr gorí faijjí yá, tuñcór thalor mazé oin dórai dile zendilla bútore zul ói zagói, sái ói zagói, uottí tuñc táke, híba zodi gorí faijjí de óile kiyólla, din thíkke fán óibo mor báiyain. Gold medal fai fán óibo duniyaittí. Allaye razi óibo héndilla tuáñrar loi, añárar loi. No buzó mor báiyain? Allah tabarak wa taala añárar loi razi ói zaibói, ekkore kúci ói zaibói. E Allar ducmon Mog Bormar terrorist iínoré añára tuñcór thalot oin dóijje fán mariyaré zul gorí faijjí de óile. Ibá Allaye añáráre rahám gorí, doya gorí, muhábbot goríyaré añáráre ibá furusa diyé de, ICC wala añáráre dase saásita gorór diya, duniyaiye saásita, fura duniyai alhamdulillah, Allah tabarak wa taalar rahámot nosorot añárar fúañti, Ruáingar sáñti, Ruáingar dase hókkor jomátor sáñti. Tóile fura duniyair dase kinafó 190 dóula Ruáingar sáidor mazé none mor báiyain. Ekkán cúñço dec, eppúçi dece añáráre zaga diyé de, dú maincóre, ekkán gorib dece añáráre zaga diyé de, yián, iín Allar nosorot noó né hí mor báiyain? Añára kiyór naummati gorír, kiyór nacúkuriya gorír? Añára hóraf óiyi de tolla, kosúri añárar. Añára zodi 12 lakor mazé bana 1 lak fouji bointam kiyólla, Mog bagi hoó de íba duniyaittí yattí 7 bosór age fúrai no zaitoi. Bormar government hoçé zaito goi. Iín har komzuri? Añárar komzurir zoriya, añárar nattefakir zoriya, añárar begaritir zoriya, añárar buzdilir zoriya, añára obuz, dase ki nam hoó, sair thingar dóilla onor zoriya, ham yián no óde mor báiyain. 12 lakot zodi 1 lak rifujittí bointo fouji, 6 lak ne 7 lak Arkanor bútore asé, hénti zodi 50,000 bointo, 1.5 lak fouji zodi bointo, 1.5 lak foujire añára salai no faittám? Kiyólla, Arkanor mazé beggín hána lana jinis. Mane, fura duniyai rifujire dhaler, héntiyó dito, baár decóttinó ditam, Arkanor bútottinó ditam. Mane, añára 1.5 lak fouji salai no faittám? 1.5 lak fouji ettí ho mac mara foitto? Ei Mog terrorist iínoré tuáñr gótti dafaití, tuáñr bíçattí niyalaití, tuáñr zobinottí hoborostán banai dití Mog Bormar terrorist iínoré hodin laitó? 6 lakottí zodi 50,000 fouj bointo Arkanor bútottí, rifujittí zodi 1 lak fouji bointo, 1.5 lak foujiye háñzoinna bínna 24 gónta marat tákito. Aijja rifujir mazé Bangladecór ettín ekkán cúñço decór mazé, ekkán gorib decór mazé, añárattú endilla musibotor mazé, kiyamotor mazé táa foitto né? Iín to añárar kosúri guzá. Tóile aijja Mog terroristor tabbe, kene Mog terroristor tabbe, kene terrorist kounsel miyol Rohingya tabbe, e tabbe gorí gorí aré, tabbe gorí foran basai faron né ya, thiañ basai faron né, jan basai faron né? Ódode tuáñrare hótom gorí féler. Tohón tola mor báiyain, iín añárar ahol hóraf ói giyói de, ahol beci óiye de no mor báiyain. Elómo beci óiye de no ne, elómor mazé añára zirú ne, akolor mazé añára zirú mor báiyain. Buzí sógoi mor báiyain. Ehón óile thaim asé, ehón óile añára sólluk ói zaiyói, ehón óile añára dase beggíne dase ki nam hoó, gairotor sáñte, hímmotor sáñte, jozbar sáñte, añára mumikká age bori mor muhtaram báiyain. Mari hótom gorí félai, mari hótom gorí félai. Insáf fáisala ói zaile goi, lain ar dhila bodoli zaibo goi. Héñtte tuñí ar saáiyo no faribá. Honókiyóre zodi honókiye saái no faribá mor báiyain. 1942-or bodola no óibo, 77-or bodola no óibo, 1962-or bodola no óibo, 1994-or bodola no óibo. 2012-r mazé thal thal gorí furai di félai de, añcthuán thuánore bicái mari di furai di félai de, hótom gorí félai de. Iín moka no óibo mor báiyain. Héndilla 2024-or mazé mariyaré, dhurúng hámela goríyaré, dase ficí di félai de añáráre, iínor bodola no óibo mor báiyain. Duniyaiye zodi añáráre thaim ibá no dile, ibá Allaye diya bad de ICC olaré, ICJ olaré, ibá Allaye thaim diya bad de, añára mari hótom gorí félaibolla biliyaré. No buzó? Insáf fáisala ói zaile goi, honókiyóre zodi honókiye saái no fare, héttor mazé añára gunáre no tákiyum né? Te óntolla mor báiyain, ibá uggúa bicí suneri mouka, bicí bála mouka. Ei mouka ibár mazé añára faida hásil gorí félai mor báiyain. Mariyaré zul gorí félai. 300 thalor mazé oin dóille zendilla, 300 thalor bútore keén ói zagói, oin ói zagói, ficí zagói, uottú húdun tuñc táke. Te yían añára héndilla gorí félai mor báiyain, becá bicí kamiyabi táikkúm, dase kinam hoó, ezzonoré ezzone cíng no mariyum, baade dase ezzonor fisali ezzone foriyariya, hédin naiye dase kinam hoó, e rifúzir mazé ya manúic mare diya, héndilla mara no maijjum mor báiyain, tabbegiri no goijjum, íin fosá ham, íin anaçi maincór ham. Sairthinga januare uá zendilla ze hañçir mazé kér hañ, hañçi híbaré cíng mari bañdí félai. Yían yó añára nizoré nize cíng mari bañdí diwa, yían dhoóñr golti mor báiyain. E golti ham no gorí, ínottí toba gorí aré, añára beggín ekkú fúañti mara dóri mor báiyain. ICC r fáisala óibar agottí añára mariyaré hótom gorí félai mor báiyain ducmon ínoré. Ínoré maron baade honó goti nái. Te acá gorí mor báiyain baiththá hotá ín buzíyaré onorá beggíne solla sulukir sáñte, alhamdulillah sáñte, hímmotor sáñte, jozbar sáñte, gairotor sáñte, fakka imanor sáñte, mor báiyain, muúmikka age buri mor báiyain, jan malor kurbani gorí, jan malor kurbani sára zobinor azadi no fa, koumoré basai no fare, din Islam kaim rakí no fare, mor báiyain, hámaha lazim jan malor kurbani gorá foribó, din Islam kaim baki rakíte. Tóile mor báiyain nizor zobin baki rakíte jan malor kurbani gorá foribó. Nizor koum duniyar mazé basi táite jan malor kurbani gorá foribó. Zodi begairot ói giyói de óile kiyólla, hímmot sára begairot ói giyói de óile kiyólla, jozba sára ói giyói de kiyólla, fol kuñre diya fán óiyaré ze fate muti di zaibói. Kuñre ziyót faiyó muti de duwa, manúic uggúa no lori boi táile manúic uggúare uddúa muti di félai. Héilla ze fate muti di félaibo añáráre. Hotá buzón né mor báiyain? Gairotor mazé aiyó, hímmotor mazé aiyó, jozbar mazé aiyó, imanor uore aiyó, sollukir mazé aiyó, hámdordir mazé aiyó, esar muhábbotor mazé aiyó mor báiyain. Beggíne ekkú fúañti naraye tokbir foriyaré, kofón matá mazé bañdíyaré, e Mog Bormar terrorist inoré Ruáingar dec Arkanottí ficí félaiyó mor báiyain. Cáça cáça lorai loraiyaré, mejjin furai furaiyaré mari diyó mor báiyain. Becá bicí faidat táigiyum ICC r fáisalar age mor báiyain. Ibá dhoóñr ekkán bála mouka. Jazakallah khair.